Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zibá aijja hóbor házir ói, zibár mazé Gázar babute kessú riport asé, inor hoiyum, yá bade Iranor babute beci beci dhoóñr dhoóñr riport asé, inor hoiyum. Añára foila cúruttún sobse dhoóñr hóbor hoiyum, zano de, zibá North Korea asé, bái, North Korea Kim Jong Un dec asé, añára sinot asé beci. E North Korea Israelore yar age dec no mane. North Korear torfóttu yáye hoiyé de añára Israelore dec bilkul dec no mainnúm, Israel hoóde yián bilkul dec no. Israel hoóde yián dec no, dec ziyán asé yián óilde Israele kobza goijjé de, Israel koume, yián óilde kiyór, Folostinor dec. Tobe ekkán jinis yián to North Korear Kim Jong Un dec ziyán asé, uggwá kafer dec, baade aicé Israelore dec no mane. Kintu beca beci Arob dec ókkol, Musolman dec ókkol eén asé ziíne Israelore dec mane. Israelore dec mane hone? Musolman dece Folostini zagare kobza goijjé de, ei Yuhudi decore, ei Folostini zagare kobza goijjé de zaga, inore ehón Israelor dec buli hoiyé de mane dóile, onora uggwá sinta goró. North Korea no mane dóile. Buzón bái, einla beca beci dec asé. Musolman decor bútore beca beci dec asé, ziíne Israelore dec no mane, yián Folostinor dec. Buzón bái, Folostini manúic ókkolor. Buzón bái, kintu North Korea asé. Kintu ekkán jinis sobse dhoóñr sintar hotá óilde, yián óilde, beca beci Arob dec ókkole Israelore dec mane de, bái. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gázar babute Israelor torfóttun giyé de din ibár mazé beca beci dhoóñr hámla goijjé, házir hána surati giyé de maincór uore hámla goijjé, hámla ibá gorónor zoriya 17 zon lóti Folostinor manúic mara giyé hoiyé de. Te to onora uggwá báfiba de fottí 50 zon hoitó de manúic mara za, 17 zon kiyólla einla uggwá sinta no bái. Sirif hána surati giyé de hámla gorónor zoriya 17 zon manúic mara giyé de. Buzón bái? Te Israelor torfóttu hono hána surati giyé de hámla gorór zoriya Gázar mazé hár alok alok zagar mazé hámla gorér, alok alok zagar mazé manúic ókkol mara giyé. Buzón bái? Te Israelor torfóttu beca beci hámla barái de félaiye, Iran loiyóre ceasefire gorí bade, deal gorí bade Israelor torfóttu beca beci hámla barái diye Lebanon de Israel, Gázar mazé. Te yiánor zoriya beca beci manúic mara za, homman aijja giyé din ibár mazé, giyé rait ibár mazé 50 zonor uore manúic alok alok hámlar zoriya mara giyé. Onora sirif hámla hána surati asé de maincór uore hámla gorí 17 zon manúic zunor mazé, inor riport onora muúntu raikké. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr riport óilde Al Jazeera riport, buzón niya? Tobe Al Jazeera riport mutabek onora só, Israelor torfóttun endilla hámla ókkol, endilla aicó foijjonto lattat hámla ókkol marat asé, beca beci Folostini manúic ókkol marat asé. En hoiyóre hoiyé bade ekkán sobse dhoóñr hotá hoiyé de yián óilde amattún, endilla ki buzé Donald Trumpor torfóttun hoiyé de, mane muúntu ek háftar bútore ceasefire óit fare, 10 dinor bútore ceasefire óit fare, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttu hoiyé. Hás gorí Israelor torfóttu ceasefire goríbolla buli hotá zibá soler, ibá to soler de soler, kintu hámla beca beci Israelor torfóttu gorér. Ar ceasefire zibá goríbo hoór, Israelor torfóttu kiyólla goríbo hoór, en hoiyóre ehón mane expert ókkolor riport mutabek Israelor torfóttu hátiyar homi giyé de yiánor zoriya ceasefire goríbo hoór, en hoiyóre hoór de, endilla laf fai. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yurop dec. Yurop dec óilde western kafer ókkolor dec ziín asé, ineri. Tobe házir kafer dec ókkolottu ekka ekka lager, Israele ziín gorér ín óilde beci gorí félar de yián. Beci mane Israele hoódde añára ziín gorí ín óilde nizore nize basai de, self defense gorí de hoór hoó. Kintu Yurop dec ókkol hoódde, Yurop Unionor torfóttu hoiyé de, Israele ziín gorér ar self defense hoiyóre ziín manúic ókkolore marer, ín beci ói zargói, nizore nize basar hoóre ziín hámla gorér, ín beci ói zargói, en hoiyóre Yurop decottu hoiyé. Onora hotá ibá buzí no faro hoón lage. Mesal, añí onor uggwá suar maijjí, uggwá suaror zoriya one añár góror manúic bekkúnore ói zone zon mari félodde. Hotá buzá bini lele, te uggwá suaror zoriya tuñí saita bole uggwá suar mari uzaiyóre baade mamela cán gorí félai faitá, kintu Israele ki gorér? Sirif e Hamasor fura cúrur hámla zibá asé, íbar baza di diyóre, íbar baza di di aijja lakor uore Folostini manúic mari félaiye. Buzón né, bout, Gaza fura, fura Gazar manúic ókkol ehón buka wacca tiracca. Te Yurop dec ókkol, Yurop Union ottu hoór, te tará to Israelore ki hoibo de bái, kintu ekka dilor mazé taráttu tun uggwá hoó no foribo na, thana no foribo na, ei se hoór de Israele ziín self defense gorí buli hoór, nizore nize basar buli hoór, ehón beci ói zargói. Mane beci ói zargói, mane Israel ziín gorér ín bout beci ói zargói, self defense toro beca beci ói zargói, beca beci manúic ókkolor uore manúic zulum gorér hoiyóre hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, onora sóbi deháir, sóbi diyum, West Bank or mazé onora sóbi dekódde, eçé dekódde onora eçé sóbir mazé, eçé Israele ziín Yahudi ókkol asé, settler ókkol asé, buzón bái, iíne Folostin manúic ókkolor uore hámla yó gorér, onora sóbir mazé dekíba de fúañti IDF ókkol táke, military ókkol tarár fúañti asé. Illa Folostini gór ókkol zaiyóre, Folostinor górottu manúic ókkol nela di félai, tarár górore báñgi félai. Tará góror saidot tará gíra di féla. Yahudi ókkole taráre nela di féla, ere Folostini manúic ókkol. Onora sóbit mazé dekó de bái, aní na, fúañti onora só Folostini maiyafuain, onora dhakót só. Ítara nizor górottu Israel Yahudi ókkol ine zai nela di félai. Yahudi ókkol inor tui onora ólo dahái no fariba. Kiyólla fúañti Israel military fisottu onora asé de só. Tótolla buli lagatar mazé Israelor settler ókkol ziín asé né, beca beci zulum ókkol gorér West Bengal ot bái, beca beci zulum, góttu nelai di félai, beca beci gór ókkol báñgi félai Yahudi ókkole. Buzzó né, ací foijjonto endilla báñgi félai de, háilla hóbor mazé añí video dahái, oin dórai diyé endilla, onora zai sai fariba. Tobe endilla gorí beca beci settler ókkole zulum gorér, háze settler ókkol inor át tuli no fariba, kiyólla hoilé settler endilla itarar fise fise Israel IDF ókkol ziín asé, iín fúañti fúañti táke, mani IDF ókkol no gorí settler ókkol ata gorá baddo, buzzó né? Te endilla gorí gorí beca beci West Bengal mazé beca beci kobza ókkol gorér ar zulum ókkol beca beci gorér. Te bái onorare yá Iranor babote ziín asé hóbor inor hoiyí. Házir bái onora report or mazé dekó de ze Iranor foreign minister asé, íba ttu hoiyé de, ziba IAEA directorship asé. IAEA hoilé ziba ye ila nuclear uore nozor raké de NGO ziba directorship asé, ziba ye misá document bair goronor zoriya, misá report donor zoriya Israele Iranor uore hamla goijjé. Ei IAEA chief director ziba asé, hás gorí IAEA group ibare onora yar age video dahái, ki goijjé Iranor mazé, parliament or mazé MP ókkol loi vote goríyore IAEA group ibare ban gorí di. Buzzó né bái? Yá baade onora só Iranor foreign minister or torfóttu hoó de añára ila ziba IAEA chief asé, director asé, itaré yó bilkul ban gorí dim Iran loi, Iranor mazé itarar honó taalluk no táibo. Íte Iranor mazé nuclear facility ókkol zendilla yar age check gorí faitto, endilla check gorí no faribo, góli no faribo Iranor mazé bilkul. En hoiyóre kiyólla hoilé ítar zoriya aijja Iranor ettór hamla óiye de bái na, ítar zoriya. Íte misá report, misá document ókkol diyé Israelore, há, baade baade sóiyi report ki diyé, Iranor nuclear facility ókkol honnán hoddúr muror mazé, honnán mazé hamla goitto, hodin hodin hátiyar estemal ókkol gorá foribo. Í report sóiyi diyé, kintu misá report honnán diyé, Iran nuclear banar hoiyé de, report diyé, yián óilde bilkul misá report. Iran bilkul nuclear no banar. Ítar misá document zoriya, misá report or zoriya, kintu aijja Iranor hottór hamla óiye, 900 or uore loti manúic mara giyé, illa 50 zon, 70 zonor uore loti, illa commander só, illa IRGC group or military só, commander só mara giyé, mane scientist só, totally mara giyé. Te Iranor ekkán beci dhoóñr luksan óiye, buzzó né bái? Kiyór zoriya? Sirif IAEA itar misá report donor zoriya. Te ei IAEA re ban no goríbo né ki? Group ibare ban gorí diye, itare ban gorí dibo Iranor mazé, bilkul honóttu góli no fare fán, ítara ar honó taalluk no táibo. Iranottu zeén mone hoó nuclear banaito mone, zeéttu mone hoó, zeén mone hoó en banaibo diye. Tobe ekkán sobse dhoóñr report óilde, hás gorí Arob dec ókkol to onora hoi faro Israel loi beca beci dusti, Iranottu ar dusti Arob dec loi Israel loi asé. Ei saippáilla decor bútore hás gorí zeén Azerbaijan asé, Azerbaijan ziyán asé, yían loi Iran loi hás gorí Israel loi beca beci dusti, endilla dusti de, en time or mazé to Palestine or endilla gorí Gazar manúic ókkol mari félai de, lak gorí mari félai de, zulum ókkol gorí de, aijjó foijjonto Azerbaijan zeén dec asé, yíane ehón Israelor opposite no mate, ehón de endilla dusti Azerbaijan loi Israel loi. En time or mazé Iranor torfóttu Azerbaijanore warning diyé félai de. Toi mani Iranor hamla goríbolla buli, mani Iranor opposite honó ekkán ham goríbolla buli Azerbaijanor air space ore estemal no goríbo, gorí dile mamala betal óibo hoiyóre Iranor torfóttu warning di. Mani ailla zin Arob dec ókkol hás gorí Iraq, Syria, illa Jordanor air space or uore hawa zagare estemal gorí Iranore zilla hamla goijjé, endilla zodi illa Azerbaijane Iranor hélaf endilla Israelore zodi air space estemal goitto de dóile, endilla óile Azerbaijanor hálot beca beci betal óibo hoiyóre Azerbaijanore Iranor torfóttu warning di. Mani air space ore, zeto mazé házir bái na, uán dua hotá. Zeto Arob dec ókkole yián gorér, Azerbaijane zodi illa Israelore illa gorér dóile, sáñt der dóile, te Iranor ekkán dhoóñr loss óibo, tolla Azerbaijanore agottú loti warning di féladde. Toi ki no goríbolla bilkul tor air space ore Iranor hélaf Israelore estemal goitto no dibo hoiyóre Azerbaijanore warning diye bái. Hás gorí Iraq, Syriar uore zin endilla estemal gorí ore endilla gar guddai gorí hamla goijjé noile Amerika de Israele gar guddai gorí fighter jet ore Syriar de Jordanor, sót hás gorí Jordan, Syria, endilla Iraqor uottú goddari gorí Iranor dhoóñr hamla goijjé. Arob dec ókkol bekkún musolman decor uottú aiyóre hamla gorí faijjé ki no fare bái. Israel de Amerikaye tui tará goittó diyé de yián lla buli faijjé de. Te Azerbaijane zodi endilla goittó de dóile Iranor ekkán saida dhoóñr loss óibo, etolla Irane agottú loti Azerbaijanore warning goijjé de endilla bilkul honókkan air space ore honó dhakottu Iranor hélaf estemal goittó no dibo en hoiyóre warning di. Tobe ekkán sobse dhoóñr report, onorár muúntu report hoiyúm de, ekkán dhoóñr, ekkán beci important kahani. Ei zongor mazé soillé de, onorá zibá dekó faro ibá óilde advisor, supreme leader zibá asé Iranor, ibá óilde advisor, ebbe dhakor manúic. advisor ibá óilde, buzó né, Ali Shamkhani ibár nam. Toi onoráre hoilam de ibáre hamla gorónor zoriya ibá mori giyé de endilla report cúrut lóti asé, kintu ibá nize baze basi asé de yián hoiyé. Yá baade bái ibár torfóttu midiyar muúntu interview diye bái giyé de din ibár mazé. Interview mazé bái ibár torfóttu beci ekkán dhoóñr taajjub. Toi ibár torfóttu hoódde añár uore hoódde hamla goijjé de thaimor mazé, mane añár uore hamla goijjé de thaimor mazé hoódde añár uore hamla ettór hamla óiye de hoódde añí hamlar zoriya, mane ziyán ki asé, illa hamla ze bildingor goijjé, bildingor kiyór zoriya, illa bánga sura, bángar zoriya, féñsa, bildingor féñsar zoriya hoódde añí endilla meçi mazé hoódde góli giyé de hoódde, endilla féñsar mazé góli giyé de hoódde, hoódde añí beca beci duk faiyí hoódde. Duk fai baade hoódde añí thaijjí de hoódde, ibá uggúa mane dhoóñr búsal soler en thaijjí hoódde, mane dhoóñr uggúa búsalor zoriya kuthá yián báinge, yiánor zoriya añí duk fai en thaijjí. Étunor mazé hoódde añí hoódde fighter jetor abas fúinni, mane ziín uottú fighter jet loi hamla goré de, fighter jet inor abas fúinni. Étun baade hoódde añí ottú aiyí de, añár decor uore mane ki, añár decor uore hamla óiye yián étun baade ottú aiyí de. Yar age zibá mane añár uore ziín féñsa ókkol foron ziín ettór gail óiye, añí yá thaijjí de, mane yar decor ma búsal soler, búsal soler zoriya kuthá báinge, te añár gar uore foijjé, yiánor zoriya añí mane féñsar tole ói giyé en thaijjí, kintu buzá giyé de lastottún añí yar, ki féñsar tole, buzó né bái, féñsar tole añí ki goijjí, fighter jetor abas fúinni, ziínor zoriya añí yián tót fai añár dec, mane decor uore beci dhoóñr hamla goijjé, onar darfottú en hoiyé, betor hottú hoiyé bái. Toi yián ekkán beci dhoóñr sintar hóbor bái, Supreme Leader advisor. Buzó né, Allah ibáre basai raikké, kintu ibá beca beci gail óiye bái, beca beci luksan óiye ibár gar mazé. Israelor hamlar zoriya. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora video gán share goriba, support gori zaiba, channel subscribe goriba, beci comment gori hoi zaiba. Toi video gán share gori support goriba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.